Һаумыһығыҙ, балалар! Һаумыһығыҙ, Өммөбикә өкө! Ауыр бишмәктәр, ҡыуыш, ризыҡ һәм гитара. Былар беҙгә нимәгә кәрәк? Беҙ һеҙҙең менән күңелле сәйәхәткә юлланабыҙ. Башҡортостаныбыҙҙың хозур тәбиғәте менән танышырһығыҙ. Вәт күңелле буласаҡ! Тәүге туҡталышыбыҙ Торатау булыр. Әҙерһегеҙме? Беҙ барабыҙ, Торатауға барабыҙ, шыйхандарҙы күрергә, тарихты өйрәнергә. Ай-һай, тәбиғәтебеҙ бай. Торатауға рәхим итегеҙ. Шундай бейек тау! Түбәһен күрәм тиһәң, кәпәсең төшөп китер. Борон замандан уҡ Торатау изге урын булып һаналған. Унда килгән кешеләр теләк теләп, бәхет, тыныслык һорар булған. Тау инде ул. Хәл бөтөрөп йөрөйбөҙ шунда. Һәм бөтөнләй ҙә ҡыҙыҡ түгел. Был нимә ул? Был боронғо риф эҙҙәре. 200 миллион йыл элек был урында Урал океаны булған. Торатауҙы Шихан тип атайҙар. Ҡасандыр ошо Урал океаны төбөндәге риф ҡалдыҡтарынан барлыҡҡа килгән тектоник хәрәкәттәр һөҙөмтәһендә шихандар өҫкә ҡалҡып сыҡҡан. Бөтәһе 4 шихан: Торатау, Йөрәктау, Ҡуштау һәм Шахтау. Бөгөнгө көндә Шахтау тулыһынса эшкәртелеп бөткән. Уның урынында хәҙер карьер ғына тороп ҡалған. Димәк, Торатау ябай тау түгел, үҙенсәлекле, сихри урын. Дөрөҫ, Бибинур. Ошондай урындарға беҙ иғтибарлы, ихтирамлы булырға тейеш. Беҙҙең киләһе туҡталыш Шүлгән таш мәмерйәһе. Шүлгән ташҡа барабыҙ, мәмерйәне күрергә, уның хаҡта белергә. Ай-һай, тәбиғәтебеҙ бай. Таныш булығыҙ. Шүлгән таш мәмерйәһе. Донъя кимәлендә танылған археологик ҡомартҡы. Был урын ерҙең тарихын һәм тәү тормош кешеләренең йәшәйеше тураһында хазинаға тиң мәғлүмәт һаҡлай. Мәмерйә инде. Бында һыуыҡ, ҡараңғы, Ҡурҡыныс. Һәм бөтөнләй ҙә ҡыҙыҡ түгел. Был ябай мәмерйә түгел, ер асты донъяһы. Шүлгән таш 4 ҡаттан тора. Бында зур залдар һәм күлдәр урынлашҡан. Мәмерйәлә күп һанлы аҫылмалы сталактиттар бар. Әммә иң ҡыҙыҡлыһы бына ошолар. Ого! Был бит боронғо йәнлектәр. Күҙ алдына килтерегеҙ әле. Боронғо кешеләр мәмерйәлә мамонттар, аттар, мөгөҙ танау, дөйә һәм башҡа хайуандарҙың һүрәтен төшөргән. Тап ошо һүрәттәр ярҙамында беҙ еребеҙҙең тарихы тураһында мөһим һәм ҡиммәтле мәғлүмәттәр алабыҙ. Быныһы исмаһам, хайран ҡалырлыҡ. Балалар, һеҙгә оҡшанымы? Эйе! Их кенә, беҙҙең тәбиғәтебеҙ шул тиклем хозур. Тәбиғәт шундай көслө, әммә шул уҡ ваҡытта нескә генә. Шуға ла тәбиғәтте һаҡларға һәм ҡурсаларға кәрәк. Шулаймы, Өммөбикә өкө? Тап шулай, балалар. Беҙҙең төп маҡсат тәбиғәткә һоҡланып ҡалыуҙан ғына тормай. Уны киләһе быуынға ла
һаҡлап ҡалдырыр кәрәк.